Yes, reka mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza, ikaze muri aya makuru. Namakuru yo kuri iki cyumweru turi tariki 8 Kamena muri uyu mwaka wa 2025. Amakuru agezweho kuri aya masaha na makuru kandi araza kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri aya makuru turaza kunyarukira muri Kivu y'Amajyepfo umujyi wa Uvira nyuma yuko abarwanyi b'intare za Sarambwe ubundi biriwe barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo muri Rama Uvira no muri Siruse Dora Rivière Murongwe twabibabwiye mu makuru ya kare. Amagingo yangaya rero imibare y'abamaze kugwa muri imirwano imaze kujya hagaragara. Abarundi ngo batakarije abantu benshi muri imirwano. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye muri aya makuru. Turaza kandi kubabwira ko abarwanyi barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo FARDC bivugwa ko ngo bamaze kwiyemeza bari kumwe na generali yitwa generali umujenerali wabo ngo bamaze kwiyemeza yuko bagomba gufata umujyi wa Bukavu ndetse bagafata n'ibindi bice byose byo muri Kivu y'Amajyepfo ndetse ngo bakamakinga sure ko abarwanyi b'intare za Sarambwe badafashe uyu mujyi wa Uvira. Ibi nabyo turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Turababwira kandi ko hafi y'umujyi wa Uvira ahitwa Rungutu abarwanyi b'intare za Sarambwe n'ubundi baharasiye Wazalendo zitagira ingano nyuma yuko Wazalendo n'ubundi ngo zazinjiye muri ibi bice zishaka kugira ngo zirase ku birindiro by'abarwanyi b'intare za Sarambwe, ariko n'ubundi radari z'abarwanyi b'intare za Sarambwe zikaza kubabona ndetse na jimberi zabo. Biravuga ko iki gitero ngo abarwanyi b'intare za Sarambwe bacyahuyemo drone, rero ngo haguye Wazalendo nazo zitagira ingano. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye muri aya makuru. Turaza kandi kubabwira ko Amerika imaze aguha kato igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi biraterwa n'iki y'umugabo witwa Trump maze kwifatira ku gakanu bwana Kisekedi. Nukubera iki ibi nabyo turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye muri aya makuru. Turaza kandi gusoza twerekeza muri Karehe ni muri Kivu y'Amajyepfo naho tubabwire uko ibintu byifashe, reko naho havugwa inkuru itari nziza y'ubusahuzi bwa Wazalendo. Ibi turabyinjiramo muri aya makuru na makuru twinjiyemo kandi twifuza ko twayasangira namwe mukayagiramo uruhare. Ni wamaze kugera hano rero tayari nyemerera uterekeho like yawe, hanyuma niba ari bwo bwa mbere ugeze hano nyemerera uterekeho subscribe yawe. Mu gihe uterekaho subscribe kandi wibuke gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera ni signe dora notification kagufasha kugira ngo mu gihe amakuru ageze hano ku Ibendera TV uhite uyabona utiriwe utakaza umwanya wo kujya gushakisha. Nitwa Mukada mu by'imirongo y'urugamba, mbahaye ikaze rero mwese aho muherereye. Nanabibutsa ariko ko ushobora kudufasha kugeza amakuru kuri benshi mu gihe wafata link ukayisharinga cyangwa se ukayisangiza inshuti zawe mu magroupe atandukanye. Reka mukanya rero ngaruke twinjira muri aya makuru ku buryo burambuye. Yes, nongeye kubaha ikaze mwese aho muherereye. Ni ku Ibendera TV tayari wamaze kuhagera, nta handi wasanga makuru yizewe rero uretse hano ku Ibendera TV. Reka aya makuru tuyahere muri Kivu y'Amajyepfo by'umwihariko muri uyu mujyi wa Uvira nyuma yuko makuru ya kare twabwiye ko ahitwa Rama Uvira na Siruse Dora Rivière Murongwe hiriwe imirwano ikomeye kandi iteye ubwoba. Amagingo yangaya abasirikare b'u Burundi bamaze kuhatakariza ubuzima ari benshi, abagera kuri 13 bose bamaze kugwa muri imirwano. Bikaba bivugwa yuko ari imirwano n'ubundi yari iremereye. Abasirikare rero bagera kuri 13 b'u Burundi ngo nibo bamaze kuhagwa
mu gihe abandi bo ku ruhande rwa leta ya Congo FARDC ngo bagera kuri 4 bose hamwe bakaba abasirikare 17 bo ku ruhande rwa leta ya Congo baguye muri imirwano yiriwe aha muri ibi bice. Magingo yanga ntago turabasha kubona cyase kumenya niba hari abo ku ruhande rwa leta abo ku ruhande rw'intare za Sarambwe baguye muri imirwano, gusa amakuru turacyakomeza kuyatohoza kandi byanze bikunze amakuru agera hano ku Ibendera TV tuyabagezaho. Ikindi nababwira nuko nubundi ahangaha hongeye cyangwa se hakomeje kuba imirwano ikomeye. Biravugwa ko muri imirwano abarwanyi b'intare za Sarambwe nubundi bongeye gushamburira cyangwa se kohereza urufaya rw'amasasu kuri abasirikare n'ubundi hakoreshejwe drone, ariko kandi ngo hakoreshejwe intwaro ziremereye. Itwagiye tubigaruka mu makuru ya kare. Icyo nakubwira rero nuko magingo ya ahanga n'ubundi bintu bikomeje gukomera. Biravugwa ko noneho abarwanyi b'intare za Sarambwe bamaze kumanura abandi basirikare batagira ingano, n'abasirikare barimo kwinjira muri Kiku, ubundi bagatangira kwinjira mu birindiro by'abarwanyi b'intare za Sarambwe ngo biherereye ahangaha muri Kiku cyangwa se hafi ya Kiku neza. Bakaba rero bitegeye ibi bice bya Rama Uvira ndetse no mu mujyi wa Uvira indani. Abarwanyi b'intare za Sarambwe uretse ibi kandi ngo bamanuye ibitwaro biremereye cyane, ndetse kandi ngo bamaze no kumanura abasnipers benshi cyane. Biravugwa yuko hari abasirikare benshi cyane baturutse mu mujyi wa Bukavu n'ubundi berekeza muri ibi bice bya Uvira. Impamvu nta yindi ngo nuko uyu mujyi wa Uvira ugomba kuvamo, bityo ngo hagakumirwa ubufasha burimo guturuka mu gihugu cy'u Burundi n'ubundi buza kurwanya abarwanyi b'intare za Sarambwe. Amakuru agera ku Ibendera TV aravuga yuko n'ubundi mu gisirikare cy'u Burundi bamaze kohereza abandi basirikare. Kaba hari abasirikare n'ubundi binjiriye kuri uyu mupaka uhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'igihugu cy'u Burundi, yitwa Porte Frontalier de Kavimvira. Kuvuga uyu mupaka wa hano bakinjirira muri Kiromori ya kabiri, bakamanuka hitwa Bahari Beach Hotel bagera Uvira CITC, undi bakamanuka tayari mu mujyi wa Uvira. Biravugwa kandi ko abangaba ngo binjiranye amakontineri arimo ibikoresho bihambaye by'igisirikare cy'u Burundi, ariko kandi bikavugwa yuko ngo abarwanyi b'intare za Sarambwe aya makuru bamaze kuyamenya kubera yuko ngo abashinzwe ubutasi mu gisirikare cy'abarwanyi b'intare za Sarambwe n'ubundi ngo bari baherereye neza aha hitwa Kiromori Beach Uvira, ngo bamaze kubimenya kandi ngo bakaba bamaze gutambutsa aya makuru akagera kubo bishinzwe cyangwa se akagera kuba bishinzwe. Abasirikare b'u Burundi ngo binjiriye kuri uyu mupaka bakomereza hitwa route nationale nimero 5, aha ngo niho binjiriye muri uyu mujyi, bamanuka hitwa Berge Mo Busaba, undi binjira mu mujyi wa Uvira indani, dore ko muri uyu mujyi wa Uvira ngo hari ibirindiro by'abarwana ku ruhande rwa leta ya Kongo bihuriweho n'igisirikare cya FARDC n'igisirikare cy'u Burundi, gusa ngo Wazalendo zo ntago ziri kumwe nabo, abwo zongo zifite ibyabo birindiro nabo. Bikaba bivugwa rero ko ahangaha n'ubundi muri ibi bice bikikije uyu mujyi wa Uvira n'ubundi hakomeje kuba ibi iteye ubwoba, n'ubundi ngo hakomeje kugarizwa. Reka twihuse n'ubundi imbere yo kugera kuri FARDC tubanze tubagezeho cyangwa se tubanze tugaruke no kuri aya makuru avuga yuko n'ubundi abarwanyi b'intare za Sarambwe bamaze kurasa Wazalendo zitagira ingano. Biravugwa yuko Wazalendo zigera kuri 18 zose zimaze kurasirwa ahitwa Rungutu. Uribaza ngo zirasiwe Rungutu zivuye hehe, zirasiwe Rungutu zijya hehe, bigenze gute ibi nabyo ndagira ngo tubyinjiremo ku buryo burambuye. Aha muri aka gace ka Rungutu na gace gaherereye kure cyane y'umujyi wa Uvira,
tugenekereje ushobora kuvuga ko ari mu majyaruguru y'umujyi wa Uvira, uva muri Rungutu umanuka Sange ukarenga Sange ukamanuka Runingo ukanyura Runingo ukagera Kiriba, ukava Kiriba ukagera Kawezi, ukava Kawezi ukerekeza Kavivira, tayari ugahita winjira mujyi wa Uvira. Urumva rero ko ari kure. Abarwanyi rero ba Wazalendo ngo barasiwe ahanga Rungutu nyuma yuko mu minsi ishize ibi bice bya Rungutu na Sange byafashwe n'abarwanyi b'intare za Sarambwe, ariko mu kuhafata bivugwa yuko ngo hari Wazalendo zageze gutya zikivanamo imyenda n'ubundi zikinjira mu giturage. Biravugwa kandi ko ngo hari iza Wazalendo zaba zamanutse Kamaniyora, nababwiye yuko Kamaniyora naho ku munsi w'ejo ndetse n'ejo bundi hiriwe habera imirwano. Ubwo rero abarwanyi barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo ngo baneshwaga n'intare za Sarambwe ha Kamaniyora. Biravugwa yuko n'ubundi ngo hari abasirikare cyangwa se abarwanyi ba Wazalendo n'ubundi bamanutse banyuze muri ibi bice bakiroha hano rero muri Rungutu, ari nabyo bivuga yuko n'ubundi uyu munsi mu mikwabo yabaye Rungutu n'ubundi byaje kurangira aba barwanyi ba Wazalendo bafatiwe ahangaha n'abarwanyi benshi kandi umubare mwinshi. Biravuga yuko rero intare za Sarambwe ngo zakoze operasiyo neza urugo ku rundi, ngo ni nyuma yuko zari zimaze guhabwa amakuru n'abaturage yuko Rungutu bahabonye abantu bitwaje intwaro ariko ngo bakagira amakenga. Abaturage rero bakaba batanze amakuru kuri abarwanyi b'intare za Sarambwe baherereye Rungutu na Sange, biza kurangira rero bahise bapanga icyo nakwita ko ari operations cyangwa se umukwabo. Umukwabo rero waguyemo aba Wazalendo batari bakeya, dore ko ngo ubwo babagwagaho n'ubundi baje kugerageza gushaka kurasa, ariko n'ubundi biza kurangira bitabahiriye. Ahangaha rero ngo hakaba hamaze gufatirwa amatekwa n'ubundi zitari nkeya. Ni ibintu rero bikomeje gufata indi ntera, ni ibintu bikomeje gufata urwego rwo hejuru. Ikindi nakubwira muri ibi bice nuko abarwanyi b'intare za Sarambwe bakimara kubona yuko Rungutu n'ubundi hari abarwanyi ba Wazalendo bahafatiwe, ndetse ngo hakafatirwa n'imbunda nyinshi ndetse n'amasasu menshi, bahise bavuga yuko n'ubundi operasiyo zigiye gukomeza Rungutu, ariko kandi zikanakomeza no muri ibi bice bya Sange kugira ngo n'ubundi hamenyekane niba nta abandi ibihishe mu baturage kandi bafite intwaro. Abarwanyi b'intare za Sarambwe kandi ikindi nakubwira nuko bamaze kuvuga yuko uyu mujyi wa Uvira bagiye kufata mu bihe bya vuba cyane, nyuma yuko abarwanyi b'intare za Sarambwe uyu munsi bongeye kudeployinga abandi basirikare ba Maneko cyangwa se abandi baba bashinzwe gutanga amakuru, aba bakaba bongeye kudeployingwa n'ubundi aha muri uyu mujyi wa Uvira ari benshi. Ibikavuga iki rero? Bikavuga yuko abarwanyi b'intare za Sarambwe n'ubundi bari mu myiteguro ya vuba yo gufata uyu mujyi wa Uvira. Ku rundi ruhande rero mu gihe abarimo gupanga ibingibi, uwitwa Generali Masunzu ndetse nabo ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC n'ubundi bamaze kurahira barirenga, bavuga yuko ngo uyu mujyi wa Bukavu bagomba kurangizanya n'uku kwezi uyu mujyi n'ubundi bawisubije. No kuvuga ngo uyu munsi turi tariki 8 Kamena muri uyu mwaka wa 2025, Generali Masunzu ari kumwe n'abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC na Wazalendo bamaze gusezeranya ko uku kwezi kwa gatandatu cyangwa se bamwe bita Kamena gomba kurangira ngo uyu mujyi wa Bukavu bongeye kuwisubiza, ndetse kandi ngo kugira ngo bawusubize neza nuko abarwanyi b'intare za Sarambwe bakumirwa kuvanwa muri ibi bice bakavanwa muri Uvira. Muri ibi bice bafitemo ibirindiro bakamanuka cyangwa se bakaminurwa za Kamaniyora iyo haruguru, ubundi bikarangira n'ubundi ngo babarengeje Bukavu ndetse n'abarimo bakabakuramo. Abarwanyi b'intare za Sarambwe ariko kaye nabo bamaze kuvuga yuko aya makuru bayamenye kandi basezeranya abaturage yuko
ibingibi bimeze nko kurota umuntu adasinziriye. Bagira bati aho twabavanye hose n'ubundi bavugaga ko tutazahabakura, twabakubitiye igoma tubamanura za Karehe tubamanura Bukavu, nungubu Kamaniora turacyari kubakubita, Katana turabakubita, ndetse no mu mujyi wa Uvira n'ubundi baragerageza tukabakubita. Bati rero ibi byo kuvuga ngo barisubiza uyu mujyi, ibi ni inzozi barimo kurota, ariko kandi ngo bazagerageze kuzirotora, ibyo bazabona nibo bazaba abagabo bo kubihamya. Ngibyo rero ko magingo aya ngaya ibintu byifashe, ibintu ntago biba byoroshye. Hanyuma areka twihuse tugaruke no muri iyi nkuru. Ni inkuru nakomeje kubona n'ubundi yuzuye ku marezo sosiyo yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni inkuru kandi birumvikana buri muntu wese uyibonye atarimo kuyitambukaho. Ni inkuru ivuga yuko Amerika yashyize Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kato. Ibi ni kubera iki? Ni kuyihe mpamvu? Narababwiye nti aha niho wasanga amakuru yizewe kandi amakuru utagomba kugiraho ikibazo n'ikintu na gito. Mbere yo kwinjira muri iyi nkuru ariko nyemerera mbanze mfate akitso gatoya nongere nkwibutse gukora like. Nyemerera uterekeho like yawe hano niba wamaze kuhagera. Nyemerera kandi tubwire niba urimo kutwumva neza, tubwire niba aya makuru urimo kuyumva aho uherereye 5/5, niba kandi utarimo no kutwumva nabwo bitubwire. Hanyuma rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabujije abaturage babo kongera gukorera ingendo mu bihugu 21 byo hirya no hino ku isi birimo na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamwe n'ibihugu byashyizwe mu gatebo kamwe, bakaba bashyizwe mu rwego rwa 4 rwa kato. Leta ya Amerika isobanura ko ibihugu biri kuri uru rwego nk'ibiteje cyane ibibazo, ikindi kandi ngo ikaba idafite ubushobozi bwo kuba yatabara abanyamerika babirimo mu gihe bakeneye ubufasha bwihuse. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabwiye abaturage babo bagira bati ahantu ni habi cyane, bityo mushobora kwishyira mu bibazo bikomeye mu gihe mwakwerekezayo. Ibihugu Amerika yasabye abaturage bayo kwirinda cyangwa se kutinjiramo birimo ibikunze kurangwamo intambara ndetse n'ibisanzwe bidacana uwaka na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Usibye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibindi bihugu byashyizwe mu kato ni Afghanistan, Belarusi, Birmani, Burkina Faso, Repubulika ya Centrafrica, Haiti, Irani, Iraq cyangwa se Iraq, Libani, Libya cyangwa se Libya, Mali, Korea ya Ruguru, Uburusiya, Somalia, Sudani y'Epfo, Syria, Ukraine, Venezuela na Yemen. Impamvu rero ibi bihugu byashyizwe mu kato ngo ni ukubera ko birimo kurangwamo intambara ikomeye kandi ngo ni intambara iteye ubwoba. Akaba rero ariyo mpamvu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze gushyira ibi bihugu mu kato, biturutse nyine n'ubundi ngo kuri iyi ntambara bivuga yuko ngo ibi bihugu birimo, ariko kandi ngo n'umutekano wa hato na hato ubundi nawo ngo ukomeje kurangwa muri ibi bihugu nk'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika isobanura. Reka twihuse n'ubundi twerekeze ahitwa Karehe. Ndagira ngo mbabwire yuko abarwanyi ba Wazalendo n'ubundi bongeye kugaragara mu bikorwa by'urukozasoni, ibikorwa by'ubusahuzi n'ubundi akaba ari ibikorwa bakoze aha muri Karehe uruganda rw'icyayi. Inyeshyamba z'umutwe w'abarwanyi b'intare za Sarambwe zirashinjwa gutera uruganda
n'abarwanyi ba Wazalendo ngo barashinjwa gutera uruganda rutunganya icyayi rwa Remera muri teritwari ya Karehe mu ntara Kivu ya Amajyepfo ku munsi w'ejo ku wa gatandatu tariki 7 Kamena muri uyu mwaka w'2025 ngo bagasahura ibikoresho byose by'ingenzi byari biri muri uru ruganda. Ibi byabaye ku munsi w'ejo rero akaba ari nyuma y'imirwano ikomeye yabaye hagati y'izi intare za Sarambwe n'ihuriro y'ingabo rirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo ziri kumwe n'abarwanyi ba Wazalendo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru atangwa n'abaturage bo muri aka gace avuga ko ibyasahuwe birimo ibikoresho bikoreshwa mu gutunganya umusaruro w'icyayi nk'imashini zitunganya icyayi, zisarura, izumisha ndetse n'ibindi bikoresho bikoreshwa gutunganya no gutwara umusaruro w'icyayi bijyanwa ahantu hataramenyekana. Ibikoresho rero ngo byamaze gusahurwa bijyanwa ahantu hataramenyekana. Ni mu gihe andi makuru aturuka mu baturage batuye muri ibyo bice avuga ko ibyo bikoresho byose ngo byafashaga uru ruganda gukomeza gutanga serivisi zo gutunganya icyayi byatwawe n'abantu bitwaje intwaro ngo ntiharamenyekana aho babijyanye mu rwego rwo kubihungisha abarwanyi n'ubundi ngo b'intare za Sarambwe ngo batazajya babikoresha bagakeka bakagira umusaruro cyangwa se bakagira iterambere bageraho. Abarwanyi ba Wazalendo rero ngo gusahura ibi bikoresho ngo byaragahimano ku barwanyi b'intare za Sarambwe ngo batazabikoresha bityo bagatera imbere, aho izi Wazalendo zavuze ziti namwe turabahimye byibura muzatanga amafaranga amugure ibyanyu bikoresho. Uru ruganda rukaba rwari ishingiro y'imibereho y'imiryango isaga 100 ituruka mu gace ka Mbinga y'Amajyepfo n'utundi duce duturiye Remera aho uru ruganda rwubatswe. Abaturage benshi bakaba barukoragamo imirimo itandukanye irimo guhinga, gusarura, gutunganya no gupakira icyayi, bikabafasha kubona amafaranga bafasha gutunga imiryango yabo ariko no kubaho mu buzima bwa buri munsi. Magingo aya ngaya rero aba barwanyi ba Wazalendo ngo bakaba n'ubundi basahuye ibi bikoresho nubwo hataramenyekana aho babikomezanyije. Ni igikorwa n'ubundi nacyo cyakomeje kugenda kinubirwa n'abatari bakeya, ariko hakaba hari amakuru aturuka muri ibi bice avuga yuko abarwanyi b'intare za Sarambwe n'ubundi bamaze gupanga operasiyo muri ibi bice kugira ngo n'ubundi bagerageze guhiga bukware aba Wazalendo nibafatwa rero biryozwa. Abatuye Karehe nabo bavuga ko ibikorwa nk'ibi ngibi bigira ingaruka zikomeye ku bukungu bw'igihugu ariko by'umwihariko bikabangamira ubwisanzure, umudendezo, iterambere ariko n'umutekano w'abaturage. Abaturage bo muri grupoma ya Remera bakaba basaba ko hashyirwaho ingamba zihamye zo kubarindira umutekano no gusubiza ku murongo ibikorwa by'iterambere bari baragezeho kugira ngo ubuzima bwabo n'ubundi bukomeze gusubira ku murongo. Ni ibintu rero bikomeje kugenda bifata intera yo ku rwego rwo hejuru. Hanyuma rero ngira ngo mbabwire yuko amakuru aturuka n'ubundi muri Katana aravuga yuko undi uyu munsi hiriwe agahenge ni nyuma yuko ku munsi w'ejo hari habaye imirwano ikomeye. Bikaba bivugwa ko n'ubundi abarwanyi b'intare za Sarambwe binjiye mu byo nakwita ko ari umukwabo. Aha Katana abarwanyi b'intare za Sarambwe n'ubundi ngo bakaba biriwe mu mukwabo n'ubundi wo kugenda bahiga ngo barebe yuko nta Wazalendo, nta FARDC, nta FDNB yihishe mu bice bimwe na bimwe. Magingo aya ngaya rero biravuga yuko n'ubundi ngo harabo bagiye babona ndetse banamaze gufatwa amatekwa nubwo imibare itari yajya hagaragara. Ikindi kandi
nuko abarwanyi b'intare za Sarambwe bavuga yuko n'ubundi muri ibi bice bamaze kuhafatira intwaro nyinshi, ariko intwaro zafatiwe ahangaha akaba ngo ari intwaro ntoya, kuvuga imbunda ntoya, akaba rero ngo zafatiwe aha muri ibi bice ari nyinshi, ndetse ikindi ngo hafatiwe n'ubundi n'amasasu atari makeya, akaba ari ibikoresho byafatiwe muri iyi mikwabo, kandi ngo hagiye hafatirwa n'imyenda ya gisirikare nubwo bitamenyekanye. Birumvikana ngo ni igisirikare cya leta ya Congo FARDC. Ahangaha kandi ngo hagiye hatoragurwa n'amagrenade menshi cyane, nyuma yuko n'ubundi abarwanyi barwana ku ruhande rwa leta ya Congo ku munsi w'ejo bwahaberaga imirwano, n'ubundi ngo byaje kurangira ibikoresho bimwe na bimwe babijugunye bakagenda biruka bayabangira ingata. Ngibyo rero ko byifashe hirya no hino muri burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ngibyo ko ibintu bikomeje kumera. Icyo nakubwira kindi kandi nanagana ku musozo nuko mu mujyi wa Uvira n'ubundi abaturage batuye muri uyu mujyi wa Uvira n'ubundi bakomeje gushya ubwoba, ni nyuma yuko n'ubundi bakomeje kugenda bugarizwa n'ibirebana n'umutekano, dore ko vuga yuko n'ubundi umutekano wabo ukomeje kugarizwa, ni nyuma yuko n'ubundi wazarendo zidasiba kwica bamwe mu baturage ngo zibashinja ko ari ibyitso by'abarwanyi b'intare za Sarambwe, abandi zikabashinja ko ngo ari abanyamurenge, abandi ngo zikabashinja ko ari ibyitso byatwirwaneho. N'ubundi rero muri uyu mujyi wa Uvira indani ibintu bikomeje kuba bibi cyane. Reka mbashimire mwe mwari muri kumwe natwe muri aya makuru, nanizera yuko muri bukomeze kugenda mubana natwe, nanizera kandi ko muri bukomeze kugenda mudufasha kugeza aya makuru kuri benshi, tuyasangiza cyangwa se tusharinga. Ubwo kandi abaherereye mu bihugu byo hanze ni ugukora aho handitse joining, ukajoininga Ibendera TV. Hanyuma bari mu bihugu byo mu Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Burundi n'Ubugande, mwebwe no gukora subscribe, ubundi tugakomeza kubana neza muri aya makuru atandukanye ku Ibendera TV. Reka mbashimire cyane rero, andi makuru ubwo tuzasubira ku munsi w'ejo, nkomeze kubifuriza kugira icyumweru cyiza, hanyuma ubwo mugire ijoro ryiza, Imana iba arinde.